Ырыаҕа түҥ былыргыттан илдьэ кэлбит өспөт үһүйээннэрбит дорҕоонноро, аар айылҕа итэҕэлин эргиирдэрэ, өркөн өй өйүүлээх үтүмэннэрэ барыта бааллар. Манна аан дойдуну өйдөөһүн, анаарыы, кэм кэрдиини билгэлээн, сылыктаан көрүү ситим утаҕынан сылдьар. Ырыа киһи туругун уларытар, атын эйгэҕэ кута-сүрэ тардыһарыгар төрүөт буолар, кыах биэрэр. Ырыа өйү-санааны көтөҕөр, сааһылыыр, сайыннарар, көҥүлгэ, үрдүккэ ыҥырар үтүмэн үтүөлээх. Устунан ырыа айааччылар, мелодистар түмсүүлэрин, холбоһуктарын тэрийэр туһунан санаа үөскээн тахсыбыта. Уонна биир санаалаах дьон дьулуурдарын холбообуттарын түмүгэр республика мелодистарын ассоциацията тэриллибитэ. 1991 сыллаахха норуот айымньытын республикатааҕы дьиэтин тэрээһининэн алта киһини самодеятельнай ааптардар Илин Сибиирдээҕи сүрүн мунньахтарыгар ыытар буолбуттара. Анатолий Семенов салайан, Ньурбаттан Афанасий Маргусов, Бүлүүттэн Елена Олбуцева, Горнайтан Николай Савинов, Намтан Гаврил Слепцов уонна Кэбээйиттэн Алексей Калининскай Бурятияҕа Улан-Удэҕэ барбыттара. Мунньахха Бурятияттан, Тываттан, Хакасияттан, Алтайтан уонна Саха сириттэн ырыа айааччылар түмсэннэр биир нэдиэлэлээх семинар-практикуму барбыттара. Ити сыл ыам ыйыгар Надежда Семеновна Толбонова, Анатолий Николаевич Семенов тула сүүстэн тахса айар үлэһит түмсэн, республика мелодистарын кытары үлэлэһэн улахан мунньах буолбута. Дьэ бу улахан түмсүүлээх конференцияҕа бу ассоциация форматын ону ырытан, дьүүллэһэн баран бары сүбэлэһэн бу ассоциацията тэриниэҕиҥ диэн сыал-сорук ылыллыбыта. Председателинэн миигин анаабыттар бу анал үөрэхтээх киһигин уонна оттон ырыа айааччыгын, мелодисткын уонна оттон бу бараҥҥын ол Илин Сибииргэ семинарга сылдьан үөрэнэн, билэн-көрөн кэлбит киһи эн салай диэбиттэр. Оннук биһиги бу Саха сирин мелодистарын айар ассоциациятын дьэ саҕалаабыппыт. Бу республика үрдүнэн баар мелодистары түмэммит бу кинилэри ассоциацияҕа чилиэнинэн ылыы уонна бу устааппытын кытта билсии уонна оттон айар концертары зонаннан да буоллун улуустарынан да буоллун оннук хамсааһыны ыытан барбыппыт. Так, он ассоциацияттан бастакы тэрээһинигэр бу телевизоринэн уонна радионан хаһыатынан улахан эмиэ суруйуулар, передачалар барбыттара. Бастакы «Сахам сирэ барахсан» диэн бу телевизионнай ырыа конкурсун биллэрбиппит. Урут оннук ыытыллыбат этэ. Дьэ оннук хамсааһын бу биһиэхэ Анатолий Гоголев ол саҕана бу НВК-ҕа үлэлиир режиссер киһи түмэн тэрийэн ыыппыта. Онтон дьэ бу музыка уонна фольклор музейыгар мелодистарга аналлаах зал арыйыахха диэн. Ол ити 1994 сыллаахха. Оттон бастаан ассоциацияҕа биһиги ити чилиэҥҥэ сүүс сүүрбэччэ мелодист киирбитэ. Бу араас улуустарынан сорох мелодист улуустарга мелодистар түмсүүлэри бэйэтэ сүрдээх активнайдык үлэлиир этэ. Холобура, бу Намнарга, Уус Алданнарга, Мэҥэ Хаҥаластарга, Таатталарга уоннаттан Хаҥаластарга мелодистар активнайдык үлэлииллэр этэ. Онно бүтү бэйэлэрин мелодистары бу ассоциацияҕа көхтөөхтүк киллэрбиттэрэ. Уонна оттон Ньурба эҥэригэр ити Бүлүү эҥэригэр эмиэ биһи элбэхтик сылдьан эмиэ хамсааһын мелодистар бу ассоциация киириилэрэ уонна оттон тэрээһиннээх концерттэр. Бу Дьокуускай куоракка биһи хас сылын аайы улахан мелодистар сезона арыйар этибит. Бары бу саҥа суруйбут ырыаларбытын билиһиннэрэн, саҥа бу ааптардары, ырыаһыттары билиһиннэрэн. Сөп. Уонна оттон ол кэмҥэ мин ассоциация иһинэн Дьүһүй диэн ырыа кулуубун тэрийбитим. Бу кулуупка ассоциацияҕа киирбит мелодистар саҥа ырыаларын истэр, дьүүллэһэр этибит. Уонна саҥа киирээри сылдьар, киириэн баҕалаах мелодистары эмиэ ыҥыраммыт манна кинилэри истэр, сүбэлиир-амалыыр, бу радиоҕа иҥин запистыыр, концерттарга кытыннарар бу үлэни ыыппыппыт. Онтон кэлин ити дьүһүй үлэтэ бу саҥа ырыа диэн формакка тахсыбыта. Ону Лана Юргина уонна Алексей Егоров ити көҕүлээннэр маннык продюсерскай киин тэринэннэр, саҥа ырыа диэннэр бу республикаҕа бу сүүрбэһис үйэ сүүс ырыата диэн проект оҥорон таһаарбыттар. Онно 100 бастыҥ бу норуокка тарҕаммыт, ылыныллыбыт, ылламмыт, биһирэммит ырыалары бу дьэкиннэр таһаарар, сборникка киллэрэр уонна оттон презентациялаан театрдарга концерттиир буолбуттара. Онтон дьэ итинник этэргэ диэри бииртэн биир салҕанан барар эбит. Ханнык эрэ киһи үрдэли тугу эрэ оҥордоҕуна, ситистэҕинэ бэйэтэ итинник туох эрэ эмиэ саҥа сорук туран кэлэр. Саҥа саас саҕаланнаҕына күөрэгэй күннүүр. Олох уйуһуйдаҕына ырыа ылланар. Онон бүгүн өрөгөйдөөх күммүт. Бүгүн саҥа тэрилтэ аҕаланар күнэ. Эһиги иннигитигэр саха саамай тырым чыычаахтара кэлэннэр ыллыы-туойа олороллор. Олороору эһигини кэтэһэн олороллор. Онон төрөөбүт норуоттарын кытта көрсүһүү үөрүүлээх үрдүк арҕаһыырыттан тураммыт биһиги эмиэ биһиги республикатааҕы норуот айымньытын методическай киинин аатыттан эҕэрдэ сурукпутун ааҕан иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Саха сирин мелодистарын ассоциациятыгар саҥа олох сүүрээнин долгунун кынаттанан саха намыын ырыата сайдар суолун кэҥэтиһээри сүүһүнэн төлөннөөх сүрэхтэр барҕа баһаам баҕаларын түһүлгэлиир түөлбэтэ буолуохтаах Саха сирин мелодистарын ассоциацията сүрэхтэнэр үөрүүлээх күнүгэр кэскиллээх тылларынан эҕэрдэбитин этэбит. Норуоккут туһугар бэйэҕитин умнумаарыҥ, ырыаҕа талыбар дууһаҕыт сыдьаайдын, эриирдээх айылгалаах олоххо сүүс-сүүстэн өйөһөн, сарын-сарынтан тайансан, норуот дууһата сынньанар муусукатын тэрийэр туһугар сүрэх төлөнүгэр уйдаран, иннибит диэки биир тэҥник хаамсыйан доҕоттоор ыллыаҕыҥ атастаар. Республикатааҕы норуот айымньытын научнай-методическай киинэ уонна биһиги тэрилтэ аатыттан 5000 көмөбүтүн баһа саҥа ассоциация кыттыһабыт. Онон Антон Николаевич Кырдьык даҕаны, биһиэхэ саха мелодистарыгар бүгүн өрөгөйдөөх күн үүннэ. Бу күнү биһи күүппүппүт, кэтэспиппит быданнаата. Биһиги бу сыанаҕа көрөбүт курдук саҥа тэриллибит Саха мелодистарын айар ассоциациятын чилиэннэрэ бүгүн эһиэхэ, эһигин эһиэхэ бэйэбит көрөөччүлэрбитигэр бэйэбит истинник саныыр доҕотторбутун, мелодистары ахтан аһарыахпытын баҕарабыт, кинилэр ырыаларын, бэйэбит ырыабытын-тойукпутун иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Биһигини саха мелодистарын өссө биэс 60 сыллартан ыла культура министерствотын иһинэн тэриллибит норуот айымньытын дьиэттэн саҕалаан, онтон кэлин бу научнай методическай киин буолан, бу биһиэхэ ассоциация оҥорон айар курсуннаан көтүппүттэригэр бары мелодистар ис сүрэхтэн махталбытын тириэрдэбит. Биһиги ассоциациябытыгар республикаҕа биллэр элбэх ырыалардаах, үгүс үөрэнээччилэрдээх мелодистар киирдилэр. Ол курдук бу сыанаҕа холобура элбэх баайдар мин маннык туран эрэ аатталыахпын баҕарабын. Биһиги активнай кыттааччыларбытын холобура Бүлүү оройуонуттан биллиилээх мелодист Владимир Васильев, Виктор Никаноров, Якутскай куорат, Егор Кампеев, Орджоникидзевскай район, Егор Поликарпов, Ньурба, ити курдук элбэх баайтан иһин ыйа баайа билсэн иһиэххин. Мин билигин бастакы долнаһа долгуйан туран тылы этэригэр уонна бэйэтин ырыатын биһиэхэ иһитиннэрэригэр көрдөһүөм этэ. Республика биир кырдьаҕас мелодиһыттан элбэх сүүһүнэн ырыалар ааптардарын самодеятельнай композитор Виктор Никаноровтан. Хоһооҥҥо куорсун анньааччылар, ол аата мелодистар үөрүүлээх күннэригэр биһиги ытыктыыр, сүгүрүйэр биһигинээҕи мелодистарбыт бу үөрүүлээх күммүтүгэр тиийэн кэлбэтэх Христофор Максимов, Трофим Семенов, Гаврил Кысылбаеков, Георгий Никифоров, Николай Бойлохов, Тимофей Стручков уонна вот миэхэ тус бэйэбэр олох чугас табаарыһым. Мин республика аан бастаан оҕо ансаамбылын тэрийэрбэр музыкальнай өттүнэн көмөлөспүт. Эмиэ биһи республикабытыгар аан бастаан ырыа-үҥкүү ансаамбылын дьиэ буодьалын ансаамбылын тэрийэрбэр музыкальнай өттүгэр көмөлөспүт. Биһи бары эһиги эмиэ ытыктыыр мелодиспыт Валерий Ноев суохтар. Кинилэр ааттарыттан бу биһи ортобутугар баалларын курдук санааҥҥыт истиҥ, эйиэхэ анааммын бу мелодистар үөрүүлэрин-көтүүлэрин биллэрэммин биһиэхэ даҕаны, эһиэхэ даҕаны ыһыах туһунан ырыабынан музыкальнай аҕатын тиэрдэрбин көҕүллэр. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайын арахсар Биттикүүгэйэ айылҕам иһийэ Оччоҕуна туһаҕар тугуйа тугуйа Дойдубун ахтарым күннэтэ күнүгэр Мин саҕаламаһар лэбиэһим күлүгэр Арзатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ Киһи, олох, ырыа биир ситимнэр. Кинилэр өйү, кэрэни, айыы санааны араҥаччылыыр аналлаахтар. Бу үс муннук арахсыспакка тутуһа сылдьалларын тухары олох отуора оннун туойун буларыгар көмөлөөх, кэскиллээх буоларыгар саарбахтаммат. Республика көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ саха ырыатын сөбүлээччилэрэ билэллэр буолуохтаах. Кини аан маҥнай биһи республикабытыгар ыарахан дьыллар-күннэр бүүрүктээбит бириэмэлэригэр саха ырыатын өрө тардыахха, саха ырыатынан дьоҥҥо тахсыахха диэн идиэйэни киллэрбит киһи. Ол киллэриитигэр кини көннөрү тылынан эрэ буолбакка, тэрээһин үлэннэн онтуойун оҥорон саха мелодистарын ассоциацияларын тэрийбитэ. Ону тэрийэн баран, кинилэр сэбиэт быһыытынан миэхэ кэлэннэр биир идиэйэни киллэрбиттэрэ, билигин саҥа үүнэн эрэр саха ыччаттара баай-дуол оҥостор бириэмэлэригэр биһиги сахабыт ырыатын атаҕар турарыгар көмөлөһүөхтэрэ дуо диэн. Онон сибээстээн мин саҥа баан тэриммит саха банкирдарын, саха уолаттарын сүүрбүт-көппүт, саҥа харчы мунньунан эрэр дьону мунньаммын Бэйэм эмиэ бу саха ырыатын атаҕар туруорарга көмөлөһүөххэ диэммит пуон тэриммиппит. Ол пуоммут Как раз бириэмэтигэр быһыылаата, потому что хас биирдии улууска ассоциация тэриллэн республика үрдүнэн кэлэннэр мунньахтыылларыгар, саҥа ырыа туһунан кэпсэтэллэригэр, аҥа сүүрээни киллэрэллэригэр барыта харчылаах үптээх буолуохтаах. Онно биһиги эмиэ төһүү күүс буоллубут быһыылаах. Бу саха норуотун культуратын сайыннарарга, тарҕатарга өссө 1937 сыллаахха республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ диэн аһыллыбыта. Эһиил оҥон сылын туолар. Дьэ манна да кэрэһэлээн көрдөххө симиир бастаан туран ырыаны тойугу өрө туппуттара. Арааһына те фестиваллар ыытыллар буолбуттара уонна та саха бэйэтэ ырыаһытын иһин ырыа куттаан иһин бэйэтэ эмиэ кигинэн ыллыыр буолан аны ону дорҕоонноохтук кулууптарга ыллыыр буолбута дьоҥҥо-сэргэҕэ. Ити курдук ити хайдара айар дьоҕурдара аһыллан дьэ бу маннык ырыаны айыы диэн үөскээбит буолуохтаах дии саныыбыт. Уонна оттон бу ордук 1905 сылларга бу улахан хардыы буолбута диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ, ол иннинэ бу ырыаны тойугу устар эбит эрэ буоллахтарына, бу ырыаны аны нуотаҕа түһэрэр сорук турбута уонна тарҕатар. Онуоха төһүү буолбута бу музыкальнай училище, оччотооҕу культурно-сырдатар училище бүтэрбит дьоннор улахан оруоллаахтар. Ол курдук мин этиэхпин баҕарабын Трофим Иванович Семеновы уонна Денис Денисович Даниловы, Николай Иванович Бойлоховы уонна Александр Иванович Чаховы. Бу кинилэр бэйэлэрэ сүрэхтэрин баҕатынан маннык булуохтаах диэн ким да улаханнык ыйа кэрдэ да барбатаҕын иһин бэйэлэрэ ырыаһыт уонна ырыаны айар дьон быһыытынан бу дьоҥҥо көмөлөһөр соругу турарбыттара. Ити курдук үтүө үгэс олохтонон сайдан мин өссө бүгүн этиэхпин баара оннуттан быйыл бу ассоциация ырыаны айааччылар ассоциациятын 25 сыла диэн биһиги үөрэн-көтөн туран этэбит. Ол гынан баран этиэхпин баарабын оччолорго ити кини итинник силис мутук таппыта диэхпин баарабын. Уонна 1990 сыллаахха биллэн турар олохпут хамсаан, бу биһи өссө суверенитеппит тылынан, ылыллан, бэйэбитин омук курдук биллэн, билинэн, культурабытын сайдарга өссө улахан хардыы буолла дии. Инньэ гынан бу кэлин көлүөнэ, мин этиэхпин баарабын оччолорго бастакы мелодистар холобура Николай Байлохов, Семен, Трофим Семенов, Игнатий Слепцов, Ольга Иванова, Георгий Никифоров ити дьоннор букатын сахалыы куттаах ырыаны олороннор айан олорон айаннар кинилэр бу хайдары холобур буолбуттара. Уонна бу худсовет самое соруга диэн билин баар саҥа тугунан терминин этэр буоллаха этнозвук диэн баар буолуохтаах. Бу сахалыы мелодия диэн баар буолуохтаах. Кута баар буолуохтаах диэн сорук туруоруллар этэ. Онон олус кичэллээхтик уонна ирдэбиллээхтик ити үлэ барбыта. Күн Союз киэҥ далааһыннаахтык үлэлиирин бары билэ-көрө сылдьабыт. Онно кинилэр бэйэлэр кэпсиэхтэрэ. Ону мин этиэхпин барабын бу үлэлээн ааспыт дьоннор бүгүн Союз буоларга улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ диэн. Ол курдук ити тоҕуонус сылларга биһиги сахалар көмүс кэммитигэр бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев салайар кэмигэр уопсайынан даҕаны бу музыкаҕа, ырыаҕа болҕомто ууруллубута уонна ити үрдүкү оскуола тэриллэн турар. Бу тоҕуонус сылларга дьэ мелодистар ассоциацияларын биир бастакы тэрийсээччилэртэн Алексей Кириллович буолбута уонна бастакы председатель быһыытынан бу ырыаһыттары, мелодистары, музыковедтары түмэн, ырыаны таптааччылары, сэҥээрээччилэри түмэн үрдээх үгүс өрүттээх үлэни ыытан турар. Манна куоракка олохсуйан олорор кэммэр Алексей Кириллович Калининскай учууталым миигин баяҥҥа үөрэппит уһуйбут учууталым. Ол дьэ бу улахан ыһыаҕы бастакы мелодистар ыһыахтарын Ньургуһун ырыата диэн ааттаан тэрийээри гынныбыт Хатас сирин ыһыахтыы сиригэр диэн онно көмөлөс диэн көрдөстөҕүт. Дьэ ол онно мин уонна ити табаарыспыт Спиридонов Анатолий Антонович иһин буоламмыт үлэбитин чопчулаһан мин оонньуу өттүн диэн ылыммытым. Анатолий буола спорт өттүн ылыммыта. Итиэннэ элбэх дьэ улахан дьоннорбут онно бары кыттыһаннар Анатолий Гольдман диэн, Абрамович Гольдман диэн Ил Түмэн депутата оччолорго ырыа фондата диэн тэриллэн эмиэ үлэлэһэ сылдьар кэм этэ. Уонна дьэ бу ыһыахпыт тэрээһинигэр бары ылсан олох күүскэ үлэлээбиппит. Бу сайыҥҥы кэм хаамай үгэннээн турар кэмигэр хата сыһыахтыыр сиригэр биһиги оччолорго дьэ аан бастакы ньургуһун дьөрбөлөөх сэргэни өрөнньөн туруорбуппут. Ол сэргэбит туруутун алгыһын, туруорутун алгыһын сиэрин-туомун икки улахан киһибит оҥорбуттара. Гаврил Колесов алгыһын оҥорон турар, итиэннэ ырыатын-тойугун, итиэннэ ситэри оҥоруутун Николай Егорович Петров диэн профессор, доктор оччолорго оҥорбуттара. Туох да наһаа үчүгэйдик биһиги баһакалар төрүт үгэспитигэр бэйэбит былыргы өбүгэ аҕаттан тиийэн кэлбит үгэспитигэр оччолорго аан бастакы дьиҥнээхтик сыстыыбыт биһи бу ыһыаҕа кытары ситимнээн буолбута. Онно оччолорго эдэр ырыаһыттар ити Анастасия Готовцева, Александр Меркулов, Тараховскай Игорь, Исай Брызгалов иһин буоланнар улахан кэнсиэр тэриллибитэ. Ырыа-тойук, күрэхтэһии, ол кэннэ оонньуу барыта ыһыах кээмэйинэн буолбута. Хонууга олорон ааҕыннаах, үчүгэй баатыл этиилээх тэрээһини биһиги билиҥээҥи наһаа үчүгэйдик өйдүүбүт, саныыбыт. Ассоциация фондата тэриллиитин тэрээһинигэр сылдьан турабын. Эмиэ ити Кулаковскай киинэр буолан турар. Онно толору зал иһэ толору киһи мунньустубута. Республика бары нэһилиэктэриттэн, улуустарыттан мелодистар, оччотооҕу мелодистар ыҥырыллан ыалдьыт быһыытынан кэлбиттэрэ. Уонна биһи өйдүүрбүтүнэн сыанаҕа арааһа отучча киһи таххан туран уопсай хааскаһа түһүгүн буолбута. Саха ырыатыгар учуонайдар, бөлүһүөктэр, наука үлэһиттэрэ итиэннэ оннооҕор государственнай деятеллэр кытары онно кыттыбыттарын биһиги наһаа үөрэ көрбүппүт оччолорго эдэр дьоннор. Бу бары эргиллэ сэҥээрэллэр эбит, бары даҕаны ырыа куттаах дьоннор эбит диэн. Ол иһин бу улахан биһиги правительство таһымыгар эрэ көрөр дьоммутун кытары илии тутуһан онно бииргэ буолан ыһыахха сылдьыбыппыт уонна тэрээһиннэри тэрийсибиппит хайда эрэ бэйэбит эмиэ дьолбут буолар эбит дии саныыбын мин. Музыкальная культура Якутии представляет одну из очень своеобразных явлений в творческой жизни Восточной России. И в этом смысле пожалуй, самое интересное, самое живое – это творчество мелодистов-песенников. Возникшее первоначально как стихийная реакция на профессиональную культуру России, европейской России, в этом музыкальное творчество песенников оказалось очень своеобразным и самостоятельным. Можно было бы сказать такую, что это своеобразная такая переводы мелодической лексики вот, европейской России в систему якутской, азиатской музыкальной культуры. Мелодисты действительно создали интересные мелодические переводы существующих песенных образов. В свое время подобное явление возникало и в самой России, когда началась европеизация этой культуры. Примером тому может явиться русский романс, который своего рода явился как бы переводом европейской романской культуры в систему русских мелодических возможностей. В этом смысле творчество Алексея Калининского представляет собой действительно очень важное явление, потому что Алексей, во-первых, яркая творческая личность, а во-вторых, это человек, обладающий организационными способностями. И именно Алексею принадлежит честь создания единой ассоциации мелодистов. Во-первых, эта ассоциация заметно подстегнула творчество мелодистов. Во-вторых, это подняло творческий уровень и значимость этого явления. Я бы хотел обратить внимание, что мелодисты – это, пожалуй, самое активное творческое явление в музыкальной культуре Якутии. Нет такого якута, который бы не знал, не пел песни мелодистов. 1994 сыллаахха Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар мелодистар саалалара арыллыбыта. Серафим Иванович бу заланы кырдьаҕас киһи бэйэтин тылынан, өһүнэн алҕаатын диэммит биһи бу кымыстаах чурам туттарабыт. Уонна те баһаалыста. Күндү биир идэлээхтэрим уонна саха Түгэҕэр баран биэрэй. Дьон киириэллэр. Бу биһи саха норуотугар кэрэ кэскил быһыытынан үүнэр Андрей, кассета кончилась. Кассета кончилась. Музей музыки и фольклора без зала мелодистов. Это, это невозможно. Ведь национальную культуру невозможно представить без творчества мелодистов. Многие из них, не имея специального образования, творили свои песни сердцем, и потому их песни находили прямую дорогу прямо к сердцам слушателей. Ведь если вот подумать, то э, творчество мелодии и великое разнообразие песен обогатило национальную память э, разными состояниями души. 91 сыллаахха алтынньыга 19 күнүгэр ассоциация тэриллибитэ. Ол тэриллибит үөрүүлээх презентация буолбут күнүгэр ыҥырыылаах дьыктар, мелодистар бары бэйэбит туспутунан мелодистар олохторун кылгастык билсиһиннэрэр ыйыахта таһаарыахайын диэн. 93 сыллаахха арай Талыы талба Таатта диэн ырыа конкурса буолбута биһиэхэ Тааттаҕа. Онно мин почтабар үлэлии сылдьабын, ол гынан баран бу ол туох мелодистар түмсүүлэригэр сылдьабын. И ол онно бу Алексей Кириллович Калининскай уонна Виталий Тимофеевич Андросов Дьэ онно бастакы билсиһэн бу творческая ассоциация мелодистов хайдах айыллыбыта, хайдах бу түмсүбүттэрэ, хайдах үлэ хаҕаламмытын онно дьэ первый раз билсибиппит. Онно бу Тааттаттан наһаа элбэх киһи кэлбитэ нэһилиэгиттэн уонна оройуонтан кэлбиттэрэ, атын оройуоннартан. Уонна бу хаамай бу республикаҕа биллэр ырыаһыттар саамай бастакы киристэниилэрэ кинилэр ол ол концертка буолбута, ол конкурска Талыы талба Таатта диэн ити Хатылаевтар бастакы гран-прини ылбыттара, Лена Монастырева диэн ол бастакы аат иһиллибитэ, Герман Степанов диэн иһиллибиттэрэ. Чо осынан ити Анастасия Готовцева, Акулина Васильева. Ол онно биһи билсиппит. Дьэ бу творческая ассоциация мелодистов наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиттэр этэ, биһини барыбытын кытта билсибиттэрэ. Уонна туох үлэни хаҕалыылларын, кинилэр былааннарын билиһиннэрбиттэрэ, инники былааннара туох көрүллэрин уонна биһитини семинарга ыҥыттарбыттара. Ол семинарга дьэ мин эмиэ дьэ турунан тураммын дьэ олох баҕалаах киһи быһыытынан семинарга куоракка киирбитим. Ол киирбиппэр хаама интэриэһинэйэ диэн биһиэрэ буолбакка поэттар кэлбиттэр этэ. Ол поэттары кытта, поэттардары кытта көрсүһүү, композитордары кытта көрсүһүү буолбута. Ол онно наһаа элбэҕи биһи билбиппит. Хайдах нота оһоруллуохтааҕын, хайдах хайдах ырыа айыллыахтааҕын уонна хаамай ырыаҕа именно туох тугу биһиги билиэхтээхпин, хайдах ырыаны айыахтаахпыт туһунан. Биһи үксүбүт буоллаҕына барыта хайдах эрэ наар таптал эрэ туһунан этэ, ону холобура айылҕаҕа сыһыан, бу айылҕаҕа таптал, дьон норуот үлэтигэр, хамнаһыгар уонна бу араас туох сылга холобура четыре времени года буоллаҕа дии. Ону хайдах маннык анаан-менээн бу кыһыҥҥа, анаан-менээн бу сайыҥҥыга диэн туһаайан ханнык маннык бырааһынньыктар буолаллара именно аналлаах уонна оҕолорго аналлаах ырыалары хайдах маннык биһи айыахпытын туһу наһаа элбэҕи кэпсииллэр этэ уонна наһаа элбэҕи практически көрдөрөллөр этэ хайдах бу маннык даже хайдах нотаны суруйуохха сөптөөҕүн музыкальнай лабораториялары ыыталлар этэ. Уонна практически биһи буоллаҕына хас биирдэ айбыт киһи быһыытынан бэйэбит ырыабытын билиһиннэрэ таарыйа тыаларынан кэрийэ сылдьаммыт концерттыыр этибит уонна наһаа элбэхтик балыһалары хабар этибит уонна ити дом престарелых Капитоновкаҕа барар этибит уонна просто ханна ханнык организация маннык көстүөн баҕалаахтарын бэйэбит бу ырыаларбытын пропагандалыы таарыйа уонна кинилэр туохтарын билсэр этибит кинилэр туох холобур хайдах ырыаны били баҕарыахтарын хайдах истиэхтэрин баҕарыахтар уонна хайдах ырыалар айыллыахтарын баҕаралларын ону биһи кинилэртэн истэр этибит. Ол сылдьаммыт биһи наһаа элбэх хабыс саҥа бу хаҥа айан эрэр дьоннор, элбэх ырыаны айбыт дьоннор, араас көлүөнэлэр олох Төрдөн сыллааҕы бу айбыт мелодиста хорохтор биирдэмик кэлэн охсуллан ааһаллар этэ. Инньэ гынан биһи туох ол төһө сылдьыбыт бириэмэбитигэр наһаа элбэх мелодистары билбиппит. Уонна хас биирдии мелодист олох бары туспа олох муочардаахтар этэ. Хорох мелодистарга көрдөххө ити истээччилэрбит просто ытыы олорор буолааччылар. Хорох мелодистарга просто дьэ ыалдьа олорбут дьоннор үтүөрэн кэлээччи түгэннэр бааллар этэ. Дьэ онтон билбитим бу ырыа алыптааҕын, бу ырыа туох кыахтааҕын, ол сынан бу ис хоһооно уонна музыката уонна толорооччута бу үс киһи уонна төрдүс били тарҕатааччы диэбиккэ дылы сыһыаннара күүстээх буолар. Ол онтон бу эмиэ творческая ассоциация мелодистов кини такайбытынан. Бу киһиэхэ олох киирэн хаалар эбит, ол киирбитин кэнниттэн киһи онтон сиэттэрэн били бэйэтин суолун булунар эбит. Аан бастаан куоракка 78 сыллааха киирэрбэр Анатолий Николаевич Семенов булан ылан, кини норуот айымньытын дьиэтигэр мелодистары хомуйан, тэрийэн, түмсүү тэрийэн үлэлии сылдьар кэм эбит. Кини миигин бэйэтинэн булан, кэнсиэрдэргэ кытыннаран, радиоҕа Николай Маркович Желобцовтуун уһултаран, айар суолбар кини бастакы сиэтэн киллэрбит киһи Анатолий Николаевич буолар. Хака ырыата сайдыытыгар мааҕын эппитим курдук бу ырыаны айар дьоннор суолталара олох улахан, улаханнык сыаналаныахтаах. Ырыа саха ырыата сүппэтин туһугар үлэлиир дьоннор буоллахпыт дии. Оттон бу бастаан түмсүү диэн эбит буоллаҕына, онтон ассоциацияны бу Алексей Кириллович тэрийбитэ. Онтон дьэ бу союз буолан уже хайдара Анастасия били Николаевна деген союз тэрийэн итиннэ адьакай биһи суолтабыт улааппыта. Итини хайдах да мэлдьэспэккин. Онно иһин биһи дьоммут маннык ырыа туһугар сүрэхтэринэн ыалдьар дьон баалларын тухары хөптө. Бу ырыа холобура саха ырыатын сайдыыта хаһан да сүтүө суоҕа. Өссө үрдүк таһымҥа тахсыа диэн хайда эрэ эрэнэбин. Ол буосунан норуот айымньытын дьиэтэ бу дьиҥнээх норуот талааннарын кытта сүрдээҕин үлэлэһэллэр этэ. Тыаҕа ынтаххан үлэлэһэллэр, көмөлөһөллөр этэ. Ол курдук мин ол түмсүүнү тэрийэрбэр Анатолий Николаевичтыын бу Захар Көстүгүн Степанов курдук хампаһыытары алта төгүл ыҥырбыппар, алта төгүл таххан биһиэхэ көмөлөһөн турар. Мелодистарбар семинар бэрдэрэр этим, музыкальный грамота үөттэрэбин. Ол курдук Николай Савельевич Берестеп тахха дибыта, Тимофей Стручуков тахха дибыта, Василий Зырянов тахха дибыта. Эдигидде мелодистарбар дьиҥнээх профессионаллар көмөлөрүн бэрдэрэн мелодистар профессиональнай таһымнара үрдүүллэригэр үлэлэһэн турабыт. Ол түмүгэр бу түмсүүбүт балачча ситиһилэннэ дии саныыбын. Ол курдук бэйэбитигэр конкурс иһин бөҕөнү ыытан, холобура билигин улууспут гиимэ айыллан турар. Тааҕымна ми конкурс биллэрэммит, онно ити Инникити Сырыбааскай тылыгар, Инникити Сырыбааскайдыы суруйбут тылбытыгар Уйгу сирэ Уус Алдан диэн гиим айбытым. Онтон конкурска кыайан турар. Биһиги мелодиспыт Станислав Лукопцев сүрдээх тахсыылаахтык үлэлээтэ. Ол курдук кини Галина Иванова тылыгар Дети Азии гиимин суруйан, ити гиммит эмиэ республикаҕа улахан конкурска кыайан, правительственнай конкурска кыайан, ити ырыаны биһиги алта Дети Азии оонньуута буолбутугар барытыгар ыллаан кэллибит. Так, уонна ити ырыабыт онтон бу Дети Азии буоларын тухары ылланыа дии саныыбыт. Онон биһиги мелодистарбыт түмсүүтүн үлэтэ аан дойдуга таҕыста диэн, аан дойду таһымыгар таҕыстыбыт диэн биһи киэн тутта ааттыахпытын баҕарабыт. Тигирдик, балачча ситиһилээхтик үлэлии сылдьабыт. Оттон бу ассоциация 25 сылынан сибээстээн этэр буоллахха, так, оттон мин этэттим, 78 сыл инниттэн бу үлэ бара турар. Мелодистра кытта үлэ. Так, онно Денис Даниловтаах, Трофим Семеновтаах, онон Анатолий Семеновтаах саҕаттан кэпсэтии барар. Онон бу ассоциация үлэтэ бу республикаҕа мелодистар хамсааһыннаһа диэтигэр сүрдээх улахан оруоллаах диэмин бэлиэтиибин. Ол курдук улуустарга барытыгар үксүгэр кэлэтит түмсүүлэр тэриллэн тураллар уонна республика үрдүнэн сүрдээх элбэх кинигэ таҕыста, мелодистар ырыалара тарҕанна, диискэлэр таҕыстылар, радионан сүрдээх элбэх мелодистар ырыалара бэриллэр. Так, онон бу ассоциация тэриллиитин үбүлүөйүнэн бары мелодистары мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ассоциация кэлин союз буола улааппыта. Ырыаяччылар союзтарын бастакы председателинэн Саха Республикатын народнай артыыһа Анастасия Николаевна Варламова буолбута. Биллэн турар, тэриллии хаһан баҕарар туохха эрэ тирэнэр, ыытыллыбыт үлэлэр түмүктэригэр олоҕуран салгыы сайдар. Саха сирин ырыаяччыларын сойууһун кэлиҥҥи кэккэ сылларга бэрт дьаныардаахтык үлэлэтэр, сатабыллаахтык салайар киһинэн Алексей Васильевич Егоров буолар. Икки тыһыынча сыллаахха биһиги биллиилээх мелодисткабыт, бары сүгүрүйэр ытыктыыр киһибит Анастасия Варламова көҕүлээһининэн уонна Виталий Тимофеевич Андросов, Алексей Кириллович Калининскай, оччотооҕу ассоциацияны бу иилээн-саҕалаан кэлбит дьоннорбут туруулаһыыларынан Союз тэриллибитэ. Бу Союз аан бастаан 2000 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев быһаччы уурааҕынан республикаҕа баар тоҕус союзтар быыстарыгар тохсус союһунан биһиги ырыаяччылар союзтара диэн буолбуппут. Манна эбии билиилээх биллэр ыччаттарга биллэр дьоҥҥо-сэргэҕэ былыр-былыргаттан аатырбыт, сураҕырбыт мелодистар бу киирбиттэрэ. Инньэ гынан ассоциация союзка кубулуйан эмиэ дьэ биир дьоһуннаах сүдү кэрдиискэ үрдэлгэ тахсан үлэтин саҕалаабыта. 2004 сыллаахтан бу союһу мин салайан кэллим. Уонна оттон хаста даҕаны отчетнай перевыборных туох бу буолбута мунньахтарбыт, онон оттон талан испиттэрэ. Инньэ гынан күн бүгүнүгэр дылы бу председатель буолан үлэлии-хамсыы сылдьабын. Биллэн турар, ассоциация саҕана үлэлээбит биһи билиилээх мелодистарбыт, ити сүгүрүйэр ырыаяччыларбыт бары тутуспутунан киирэн биһигини кытта бу бары бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онно мин ордук ити бэлиэтиибин холобура бу управление чилиэттэрэ Алексей Калининскай да буоллун, Аркадий Алексеев, Виталий Андросов, Галина Шахурдина, Владимир Индигирскэй, Владимир Заболоцкай, Владимир Татаринов, Степан Васильев. Ити ити дьоннорбут бары бу хас биирдиилэрэ Биирдии маннык ырыа бырайыактарын ырыа тахсыытыгар, ырыа үйэлээх буолуутугар сүрдээх улахан үлэни оҥоро сылдьаллар. Научнай да хабааннаах уонна бу маассаны хабар оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ бу дьону-сэргэни бүтүннүүтүн хабан. Инньэ гынан мин санаабар бу ырыа кэрэ эйгэтэ киһи олоҕор-дьаһаҕар биһи олохпутугар олус суолталаах. Этэллэр үчүгэйдик олорор омук ыллыыр диэн. Ону таһынан оттон били үлэбитин үйэтитиигэ хаҕалаан киирэн барбыт биһи хайысхабыт сүрдээх киэҥ. Онон үлэ урукку ырыайааччыларбыт үтүө үгэстэригэр, үтүө холобурдарыгар олоҕуран ыччаты иитиэххэ наада диэн. Онон биһиги ити кинилэр олохторун-дьаһахтарын үтүө холобур быһыытынан дьоҥҥо тиэрдэр санааттан киинэ устууларын хаҕалаабыппыт. Инньэ били барыта 14 киинэ оҥоһуллан ТНВК Никита Жирков, Эллэй Иванов курдук режиссердар кыттыһыылаах ити киинэлэр оҥоһулланнар саха телевидениетыгар харайыллаһыталлар. Оннуттан кэмиттэн кэмигэр көрдөрүллэллэр. Таһаамай улахан үлэбит бу быйыл саха ырыатын антологията диэн тугу хомурунньуга икки улахан хомурунньугу таһаардыбыт. Манна биллиилээх мелодистарбыт түөттүү, үстүү ырыалара киирдилэр. Дьон сэргэ уостан түһэрбэккэ, өйтөн сүрэхтэн сүтэрбэккэ бу илдьэ сылдьар, итиэхтии сылдьар ырыаларын киллэрдибит. Онон уонна биллэн турар барытын хабыллыбата ол гынан баран сырдатыы курдук бу маннык мелодистар, маннык ырыалардаахтар диэн бэйэтэ документ курдук оҥоһуллан оҥоһулунна. Онон бу антологияттан туһалаах була дии саныыбын. Ыччаттарга даҕаны, оҕолорго даҕаны, кэнники көлүөнэлэргэ. Бу кэлиҥҥи көлүөнэ автордарбыт биһэннэрэ оттон дьоҥҥо сэргэҕэ сүрдээҕин биллэллэр, ырыалара ылланаллар. Василий Еремеев, ким Байбал Хэмэнэп, Алексей Потапов, Ульяна Сергучева, Лэгэнтэй, Далаана. Дьэ ити холобура айылҕаттан бэйэлэрэ этэр этиилээх, бэйэлэрэ ырыа майгытыгар бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх. Итилэр өссө даҕаны элбэҕи этиэхтэрэ уонна элбэҕи үчүгэй айымньылары хаалларыахтара диэн биһирэнэбит. Саха ырыалара кэлин аан дойдуга тахсыахтара диэн бигэ эрэл баар. Онон биһи билигин ити оҕолорбут Греченкаҕа даҕаны ити били эстрада жанры да хайысхаҕа саҥа дьэ кииттэлээн эрэллэр эстрада театр итиннэ улаханнык болҕомто ууран үлэлээн хамсаан эрэр. Онон итиннэ өссө даҕаны сахалар этиэхпит диибин. Онон ити туһугар куруутун миэхэ туох өттүгэр үчүгэй эрэ өттүгэр үрдэллэргэ тахсыылаах эрэ майгы миэхэ баар. Хомуһунан дьүрүһүтэн ырыа күнэ уһугунна, кыһыл түстээх ымыылардыын бииргэ тэҥҥэ ылласпыта. Аны кустук суһуохтанан алаас аайы ырыа хаамта, оһуор үҥкүү сэлэлэнэн ырыа-хоһоон күҥҥэ дайда. Сарсыҥҥыбыт сыдьаайыгар ырыа ыллаан көтүтэбит, киһи аймах дьылҕатыгар өспөт уотун атабыт. Сарсыҥҥыбыт сыдьаайыгар ырыа ыллаан көтүтэбит, киһи аймах дьылҕатыгар өспөт уоту уматабыт. Үчүгэйин ырыа күнэ арахсыспат аргыс буолта, Сахам сирин кирбэт күнэ буолан дьоҥҥо сырдаабыта. Ырыа диэн Бу айылҕа биир дьиктитэ. Ол аата айылҕа биир дьикти көстүүтэ. Ол да көстүбэтэ эйгэ. Ол ол эрээри бу ханнык баҕарар омук ырыатынан кини хайа омуга олох этэргэ дылы курдары көстөр, сэрэйиллэр. Кини тугу сөбүлүүрэ, хайдах да тимнээх олохтооҕо уонна ис кута иэйиитэ хайдах хамсыыра барыта туох баара ырыаҕа сиэккэлэ курдук көстөр. Ыллыыр омук инникилээх омук. Ыллыыр омук эрэллээх омук. Ыллыыр омук кэскиллээх омук. Онон биһиги ырыаны. өрө тутаммыт бэйэбит киммитин хардыкпытын биллэрэбит. Уонна анаабытын көтөҕөбүт. Уонна оттон ырыа барахсан диэн киһи ис эйгэтин кистэлэҥин, кэрэтин кэпсиир. Ырыа өйдөөх-санаалаах, ырыа куттаах-сүрдээх, ырыа кэпсиир кэпсээннээх, ырыа туох баар баҕатын, туох баар дьулуурун, норуот туохха тардыһарын, инникитин хайдах көрөрүн барытын ырыаттан үчүгэйдик өйдөөн иһиттэххэ, толкуйдаатахха барыта көстө таххар. Ырыаны биһиги биһирээн олохпутугар аргыс оҥостобут. Уонна ырыа биһиги олохпутун, айаммытын, аартыкпытын барытын алгыыр курдук саныыбыт. Ол иһин биһиги хаһан баҕарар бу государство өттүттэн ырыа өйөбүлү куруук ылар. Ырыа даҕаны уонна ырыахтаах даҕаны. Ол иһин бу ырыа күнүн республикаҕа олохтонуу бигэ мэктиэ буолуох этэ. Кэлин мин икки саҥа хамсааһыны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Аан бастакытынан улахан сүүрүү-көтүү, элбэх киһи түмсэн, ис баҕаларынан кыттыһан, улуустан, нэһилиэктэн саҕалаан республика таһымыгар тиийэ ырыа күнүн бэлэмнээһин уонна ыытыы буолла. Мин саныахпар кэнники бу 5 сылга саха ырыата ол түмүгэр социально-политическай, дьону сомоҕолуур уонна кэрэҕэ уһуйар кыаҕа биллэрдик үрдээтэ, тубуста уонна тарҕанна. Биһиги ырыаны араас өттүнэн көрдөхпүтүнэ, биһиги ырыабытын айар, оннук дьоҕурдаах, оннугу дьоҥҥо тиэрдэр биһиги идэлээх дьоннорбутун олох үрдүктүк тутуох тустаахпыт. Ити биһиги нациябыт, ити биһиги омукпут кэрэни кэрэһэлээччилэрэ, инникигэ угуйааччылара уонна сомоҕолуур күүстэр буолаллар. Дьэм тухары ырыаллаан тиийэн кэллим. Онон дьэ бу биһи республикабытыгар ырыа күнэ хайдах даҕаны наадатын туһунан дөксө биирдэ тоһоҕолоон этиэхтээхпин. Тоҕо диэтэххэ ырыа киһи айар кутун улаханнык көҕүлүүр, киһиэхэҕэ элбэх иэйиини эбэр. Онон биһи дьэ бу куруутун ыллыы сылдьар хотугу төрүт олохтоох омуктар ырыаһыттара дьэ бу маннык ырыа күннээхпит эбитэ буоллар эмиэ үөрэн-көтөн тэбис-тэҥҥэ биһи дьэ бу биир дойдулаахтарбытын кытта сахалары, нууччалары кытта тэбис-тэҥҥэ ол күн ыллаһан, үөрэн-көтөн, бырааһынньыктаан бэйэбит эбэҥкилии, эбээннии, үкээгирдии, чукчалыы, долгаанныы ырыаларбытын ыллыы сылдьыа этибит. Эгэлэй, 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 Аякана ведучи, Гудейке нарачи, Саведяни качи, Абанеки бибин. Наш музей музыки и фольклора народов Якутии был образован сначала как общественный музей в 1989 году прошлого века в том вот старинном здании Русско-Азиатского банка по улице Кирова, 10. Но поработав 2 года, показав себя, мы стали государственным бюджетным учреждением. И вот в те же годы перестройки, в 1991 году, Алексей Калининский организовал Ассоциацию мелодистов Якутии по образу и подобию профессиональных творческих союзов. И вот через 9 лет, в 2000 году, когда изменилось финансирование творческих союзов России, финансирование шло уже не из Москвы, а из местных бюджетов. По инициативе депутата Ильтумена Анатолия Абрамовича Гольдмана и Анастасии Николаевны Варламовой наш первый президент Михаил Ефимович Николаев принял волевое решение среди 8 творческих союзов профессиональных в этот список включить еще и союз авторов песенников Республики Саха-Якутии, который с тех пор так и называется и носит функции тоже общественной творческой организации. И возглавляла ее сначала была избранная не на съезде, а на форуме Анастасия Николаевна Варламова. А теперь с 2004 года союз возглавляет Алексей Васильевич Егоров. Но Алексей Калининский, он в рамках Союза, будучи членом Союза, организовал песенный клуб «Дюи», «Воспой». И вот как индивидуальное предприятие зарегистрировал его, и с тех пор вот уже в положении этого вместо устава положений целью и задачами определены следующие. Создание гимнов и вообще патриотических песен о родине. Причем не о родине вообще, вот Сахам сирэ барахсан, такая песня у нас уже есть, а вот создаются гимны улусные, наслежные, разных предприятий, учебных заведений, очень многие школы уже имеют свои гимны, ну и так далее. И мне кажется, что хотя эти гимны, конечно, мы не знаем с вами, но внутри этого сообщества, которое заказало и поет вот с момента создания этих гимнов свои корпоративные гимны, что называется, и вот эти гимны, видимо, все-таки служат и воспитанию патриотизма к своему предприятию, к своей школе родной, учебному заведению, даже у СВФУ есть свой гимн, оказывается. И вот со временем вот эти произведения, гимны, они, конечно же, станут частью истории вот этих и учреждений, и вот этих мест вот родных, и действительно они станут ассоциироваться с Родиной. Он начал создавать скверы, посвященные песням и вот авторам их. Это удивительный человек, вот на мой взгляд, который обеспокоен увековечиванием и прекрасных песен, самых признанных народом. Например, вот в Кобяйском улусе, родном улусе Алексея Калининского, в его родном селе Кокуй, есть памятник, ну, сквер, можно сказать, Сибэкки-Биһикки. Ну, мы с цветами там. В Хангаласском улусе, в селе Улакан-Ан, стоит сквер, и Ягам Ахтал. По песне очень молодого, признанного своим вот сообществом, что называется, чрезвычайно популярным, о котором создан замечательный фильм, певце Аиола, это его псевдоним, вот Александра Самсонова. И вот появление этого певца, который был тяжело болен, и которому способствовала всеми своими силами его мать, вот создан сквер в Улаханане. Он каждый год издает книги и диски. И вот каждый год, и вот, например, тут у меня лежат, вот мы имеем музей Саха ырыата кэм-кэрдии тэтиминэн. Это вот первая книга, изданная им в 12 году. Это вот обо всех мелодистах, вот еще до появления вот этих двухтомника, который издан самим союзом авторов, песенников нашей республики. Вот с 12 года, в 13 году книга у нас нет, но у нас есть компакт-диск Саргыбыт сайынын, вот все эти концерты, которые прошли в этот день, значит, все это опубликовано, книга тоже такая не маленькая, 14 год, это Ырыа төлкөбүт ырата, вот такая вот песня, такой сборник, очень интересный, информативный, то, что, как издательство работает вообще? Ырыа күнүн дуораана. У нас нет еще одной книги, которая называется Ырыа күнэ уһугунна, то есть пробуждение дня песни. Вот есть книга 16 века изданная, а в этом году, 17-м, значит, он издал вот такой сборник, посвященный Ксенофонту Дмитриевичу Уткину, автору слов очень многих песен, Ыллыыр омук, кэскил омук, да? И вот, значит, я думаю, что вот движение, начатое Алексеем Калининским, поддержанное очень многими коллективами 21 мая, все-таки когда-то будет официально признано республиканским днем песни. Көмүскэлинэн нация быһыытынан уратыбытын харыстыырга. Культурабытыгар саха ырыатын көмүс дорҕооно симэлийбэтин туһугар. Бииргэ түмсүүлээх, сомоҕоһуулаах буолууну кэрэһэлиэҕэ. Онон саха ырыатын суолтатын өйдөөн, өйөөн, өрө тутан тураммыт, өрөгөй таһымыгар таһааран соргутун түстүөҕүҥ, дуораччы ыллааммыт киэҥ эйгэҕэ тэнитиэҕиҥ.